Voici des fléchettes. Et ceci est un revolver alimenté au CO2. Vous pourriez penser qu'il n'est pas très puissant, mais juste ici, nous avons une boîte à munitions en acier. C'est exact. 100% acier. Voyons ce que ces trucs font quand on les tire dans l'acier. D'accord, c'est vraiment effrayant, mais ça a sûrement utilisé toute la puissance du CO2, non? Eh bien, continuons à tirer pour voir. Voilà, c'est fait, les 6 tirs. Ma pauvre boîte à munitions, on dirait qu'elle a été attaquée par un porc épic. Et c'est une pénétration complètement folle. Ce revolver à air comprimé à 6 aiguilles, c'est pas une blague. Allez sur sdi.today si vous êtes intéressé par un diplôme en armurerie en ligne et abonnez-vous pour en voir plus.